Helo a chroeso i bodlediad diwetha y Pod Cymru. Dy fi, Carwyn Harris. Iestyn Thomas dy fi fyd. Siwr ti, Iestyn? Ie, yeah, good, diolch. Wel, gwaith prifysgol yn ramped up, fel maen nhw'n dweud, ond gobeithio, touch wood, na i goroesi. A, yeah. Ie, yeah, ni bach yn hwyrach wythnos yma, fi wedi bod yn brysur, ti wedi bod yn brysur fyd. Be yw'r gwaith prifysgol sydd gyda ti? Wel, ti'n moyn esbonio beth ti'n neud yn brifysgol yn gyntaf? Sa'n credu ni wedi gweud hwnna. Ie, yeah, na, so yn ail flwyddyn dy Prifysgol De Cymru, yn gwneud cwrs Sports Journalism. A, wel, mae ma just rhywbeth yn pen fi, so mae 'da fi presentation fory, ond mae fel, mae'r ma ymennydd yn dweud, o, ti'n mynd i ffili popeth, so mae ma, ma, ma stress levels bach yn uwch, ond gobeithio pryd ni'n gorffen prynawn fory, byddwn ni'n just fine, a bydde gobeithio back to normal. Beth yw'r pwnc yfory? Ti'n moyn ymarfer ar y pod nawr? O oh, na, wel fi ddim, fi ddim wedi gorffen pwynt pwer eto, so whoops. So angen bach mwy o gwaith ar hwnna, ond ddwy esiampl o well, excellence in sports journalism dros y blwyddyn diwetha. Okay. So, yeah. Meddwl am, trio meddwl am esiampl i fi. Bydde un 'di bod yn darn, o, ma' hwnna'n dros flwyddyn nawr. Blwyddyn diwetha. Dylwn i fod yn gallu gweud un dros off top my head i fi'n gweithio gymaint o bobl. Wel, fi'n siŵr o fod yr... Chi 'di be yw'r esiampl ti wedi defnyddio? O, wel, fi wedi defnyddio un fel analysis piece ni wedi ffindo gan Ben James o Wales Online, so i'n meddwl, oh, take, take that. And o'n i ddim moyn stico at rygbi trwy gydol y pwynt pwer. So, fi'n cefnogwr fawr o Formula 1 hefyd, so ni jyst edrych dros beth mae pethau maen nhw'n ysgrifennu, so gobeithio na i dwyn rhywbeth fel yna. A wedyn, o'n i wedi gweld ddo fod y cyfweliad yna dy Wayne Barnes ar y BBC. So o'n i'n meddwl, oh, right, mae rhaid i fi defnyddio hwnna, herwydd just un esiampl hefyd fod yn audio neu fideo, so ie, yeah, na i dwyn hwnna hefyd. Ie, yeah, mae hwnna'n dda iawn. So, nath Ben Whitehouse gweud rhywbeth tebyg i fi cyn Gwpan y Byd ynglyn â y ffordd mae cyfryngau cymdeithasol yn effeithio ar dyfarnwyr a teuluoedd nhw fyd. Ond ie, yeah, os chi, mae fe werth gwylio yr cyfweliad da Wayne Bond a darllen y cyfweliad da nes i dy Ben Whitehouse. Ond, anyway, symud ymlaen cyn i fi roi... Hands down the worst plug so far. Cyn i fi hysbysebu fwy o waith fy hun, cos fi wedi gwneud ar y podlediad arall fyd. Penwythnos brysur o URC a WXV hefyd, ond dechreuon ni, siŵr o fod, dy nos Wener, y gêm fwyaf, wel, wel, syndod? Yw hwnna'n gair i ddweud? O ti'n synnu 'da canlyniad y Gweilch yn erbyn y Sharks? Wel, ie, yeah, rhyw ffordd, o'n i'n meddwl fod y Sharks yn mynd i dod a ennill, herwydd o'n i yn yr un fel mindset yn y cwpl o fynydde yn ôl, bryd nhw wedi dod lawr a nhw ddim wedi ennill gêm, wedyn yn dod bod y Chamberlain wedi cico llawer o goliau a dlam a nhw wedi ennill, so o'n i'n meddwl yr un peth tro hyn, ond oedd hwnna ddim wedi digwydd. Er fod Buthelezi wedi sgori cais really cynnar, nath Gweilch ymateb nôl, a cwpl o ceisiau cyn y hanner cyn dda, oce, okay, oedd yr un, oedd y trydydd un bach yn ffodus, ond... Oedd yr ail un bach yn ffodus. Oedd hwnna bach yn ffodus fyd, Max, nagi. Bach o goalkeeping skills, ond ie, yeah, oedd yn diddorol i weld herwydd ar ôl y gêm y cyntaf, oedd y Gweilch falle ddim di ymddiffyn fel oedd nhw falle rhyw rai adegau tymor diwetha, ond nhw wir wedi sioi, wneud hwnna nos Wener, ond o'n i'n, well, Sharks, nhw ddim wedi rhoi llawer, o'n nhw fel wedi wneud pob symudiad nhw wedi cael erbyn hanner amser. Hefyd, nhw wedi troi lan yr ail hanner, ni'n meddwl, reit, nhw'n mynd i... Dwi'n credu nhw'n meddwl fod nhw'n mynd i cael mwy o bŵer yn y pac, ond nhw ddim. Mae pob, glo, pob clod i'r Gweilch, oedd cwpl o sets amddiffyn ar y llinell gais a yn really dda i weld. Ie, yeah, oedd y Gweilch wedi chwarae'n dda, ond oedd y Sharks yn wael iawn, yn enwedig yn yr ail hanner, o'n i'n meddwl, oh, ta pasau mynd, mynd syth i, syth, i, syth mas, a ciciau mynd syth mas, oedd ddim byd yn gweithio iddyn nhw. Um, to, pryd nath y cais na cael ei sgori yn y, wel, efe 5 munud agoriadol oedd e bron o bod? Pedwerydd munud. Ie, yeah, so o'n i'n disgwyl bydde fe'n grasfa i'r Gweilch, i fod yn onest, o'n i'n disgwyl so, 20 bwynt o fuddugoliaeth, ond yn y diwedd, dath y Gweilch yn ôl a oedd ambell i chwaraewr, chwaraewr wedi ddangos pam maen nhw wedi cael eu trafod fel sêr y dyfodol a sêr y presennol, ti'n Harri Deaves ac wrth gwrs Morgan Morris. Ie, yeah, gêm cyntaf Morgan Morris fel captain dy'r Gweilch. A oedd wedi cael sêr yn y gêm, falle mae dadl mas yna fod, falle fod Deaves di, di heiddi fe, ond, ond na, oedd y ddwy wedi chwarae really dda, oedd, oedd James Fender wedi chwarae really dda hefyd, oedd e'n mm. garw'r llinell am y tro cynta. Gêm cynta dy'r dyr Gweilch yn y URC, a oedd wedi gwneud job yn dda, oedd e'n dangos ei hun hefyd yn, yn yr amddiffyn. Ie, chwarae teg iddo fe, gath e 10 munud i'w anghofio ar y dechrau'r gêm, mi gath e ollwng un cic, nath o ollwng cwpl o beli 'fyd, a wedyn dath e nôl a nath e ware'n wych. A i fod yn deg, oedd, o'n i'n meddwl bod Ethan Lewis yn anhygoel fel bachwr, o'n i'n meddwl bod un o'r gemau gorau fi erioed wedi gweld Reuben Morgan Williams fel mewnwr hefyd. Um, chi'n sôn am Max Nagy, ni wedi sôn amdano fe, bod, bod fe wedi bod yn ware'n dda, fe'n wych oddi ar y fainc. Jack Walsh hefyd a'r canolwyr. A ie, yeah, oedd bach o lwc da'r ail gais a'r trydydd cais, ond chi'n creu lwc eich hunan fel nhw'n gweud, a o'n i'n meddwl bydde Mark Jones, a gath 24 awr brysur iawn, byddwn i'n meddwl bod fe wedi bod yn hapus iawn da'r amddiffyn. Oedd, yn wir, fi'n credu fi wedi dweud um, ar diwedd y gêm, pryd yn siarad i'r Gweilch a nhw wedi rhoi y cyfweliad lan ar y, y, y socials, o'n i'n dweud, ni'n gofio beth mae cyfryngau, cyfryngau that's the one. Ond, ie, um, yeah, wedi dweud oedd fel elements o'r amddiffyn na yn y gemau cynta, ond oedd yn mwy gyflawn. A fel ti wedi sôn dy Reuben Morgan Williams, ni'n meddwl wedi cico'n really da hefyd. Yn enwedig gyda'r bocs. Um, y cic cyntaf nhw, dy Owen Williams, oedd wedi cico fe rhy hir, a oedd cyfle i Sharks dy amddiffyn nhw, wel, ymosod nôl, a wedyn nath nhw sgori munud wedyn. Wedyn nhw wedi newid y tactic, go allan o'r kickbox, a oedd ciciau uchel a bydd ysgellwr gallu dod mewn a cystadlu, a oedd cwpl o beli di mynd yn, yn, mynd yn loose, a wedyn, ie, yeah, nath, nath Gweilch ymladd nôl mewn i'r gêm. Do, nath nhw. Um, pam lai, newn ni dilyn taith Mark Jones lawr yr M4 i Stadiwm y Principality. Nath, oedd e'n rhan o dîm hyfforddi'r Barbariaid, nath ware yn erbyn Cymru uh, prynhawn dydd Sadwrn. To, to, y gêm yn ei hun, mae fe'n anodd sôn amdano fe, yr gêm um, to, testimonial falle yw'r gair Saesneg, um, ond o'n i'n meddwl bod e'n... Nath ambell i chwaraewr chwarae'n dda iawn, o'n i'n meddwl gêm berffaith ar gyfer rhywun fel Tomos Williams i ddangos sgiliau, doniau, George North di chwarae'n dda, ond gêm ar gyfer y rhai oedd yn gadael oedd e, wrth gwrs. Alun Wyn Jones, Lee Halfpenny, Justin Tipuric, a be nes di o, wel, eu gemau ola nhw yn Stadiwm y Principality? Wel, falle, falle bydd Tipuric yn ware 'na rhywbryd 'to, ond y ddau arall yn sicr. Ie, yeah, falle mae dal bach o beth Tipuric i chwarae yna unwaith eto, ond um, falle dy'r clwb, ond um, ond ie, yeah, t'mod, fe'n gêm er fod ni wedi sôn wythnos diwetha, a mae, mae llawer o bobl wedi, fod yr amseru'r gêm yn, yn broblem, a oedd yn broblem. Um, ond on dal, mae ma fe'n y llysur dda i, i, i gwpla gyrfa, yn wedig di Halfpenny, i chwarae dros Gymru unwaith eto. A, a mae fe'n ma, ma fe chwaraewyr wych. A nawr mae ma mynd i fynd i Zeeland Newydd, a mae'n mynd i chwarae i Crusaders, a mae cwpl o pobl yn dweud, falle mae'n chwarae fel rhif 10 sy'n mynd i fod yn diddorol. Falle na i newid y clociau larwm dy Super Rugby tymor nesaf. Ond, ond ie, yeah, fel ti wedi sôn, fi credu, nath, fi credu falle breuddwyd y AWJ sgori i'r Barbariaid yn ei gêm ola yn erbyn Cymru. Ond, ie, yeah, no, ni ddim gallu cymryd llawer allan o'r gêm, oherwydd well, mae fe'n ma fel exhibition i fod yn onest, ond nath, nath cwpl o perfformiadau dda dy Cymru, ni'n meddwl bod Tom Rogers i chwarae dda, wel, y ddwy ysgell o'r dau hefyd. A mae, mae George North, os mae'n gallu gwneud y pas na drwy goesau pob wythnos, wel, bydd tîm Cymru ar gwyll yn, yn hedfan. Ie, yeah, byd nhw yn sicr. Ie, yeah, emosiynol iawn i weud hwyl fawr i Lee Halfpenny yn enwedig. So, pryd oedd e, oedd e'n gadael y ca, oedd e'n falle gallu gweld y dagr yn dechrau. Bach o siom o Tipuric ddim wedi cael yr un ymateb, ond ar yr un adeg, no, pryd ti'n erbyn chwaraewyr sydd wedi cael dros 100 o gapiau fel Lee Halfpenny ac Alun Jones, mae fe'n anodd iawn. Shingler yn cael ei gyfle fyd, ond y rheswm ni angen sôn amdano fe yw rhywbeth... Um, o, mae ma, ma rhaid sôn amdano fe, oherwydd oedd e mor... Um, nath, e, nath e roi blas sur ar y dydd, sef y sefyllfa da Api Rydyn Irawa, um, lle mae fe wedi cael ei well, gyhuddo o well, cyffwrdd a, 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 yn, fi angen gwylio ngeiriau fi fan hyn, cyffwrdd, cyffwrdd heb, the word in English, na i wedi yn Saesneg, sexual assault yw e yn Saesneg. A oedd e, no, ni ddim moyn gweld pethau fel na yn effeithio ar y gêm. Dath Shingler mewn, nath e chwarae'n dda, a fi'n falch o hynny, ac fi'n falch gaeth gath e'r gyfle i ware yn Sunday Wilson Ballot, mae wedi bod yn chwaraewr o fri i'r Scarlets yn blynyddoedd, ond ie, yeah, yr atyn mewn hynny, dyn nhw ddim yn dda iawn, ydyn nhw. Na, mae ma, ma, ma fe ddim yn dda i weld. Yn enwedig fel ni wedi dod allan o'r cwpan y byd, a wedyn ni'n ni cael gêm hyn, ni ceisio dweud ffarwel, a, a wedyn mae fel overshadow mewn rhyw ffordd, y, y beth ni wedi gweld dros y penwythnos, dy'r gemau, a fel, t'mo, fel, y, y, fel, fel beth ni wedi gweld y halfpenny, t'mo, gêm, gêm ola e, fel y, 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 y peth na eith yn mynd bant, a fe a, a AWJ gwneud, cael, wel, cael bach o, cael, cael bach o siglo llaw cyn, cyn iddo fe mynd bant. Ond ie, yeah, mae just fel, mae fe'n overshadow o beth sydd sy wedi digwydd dros y penwythnos, ond mae fe'n rhywbeth difrifol dros ben. Mae rhaid i ni galw hyn allan, of course. Ie, yeah, mae rhaid gael e mas o well, pob man o'r byd, really. Symud, wnawn ni symud ymlaen i Munster yn erbyn y Dreigiau, oedd e un ochrog, i fod yn onest, oedd y Dreigiau kind of yn anodd, yn enwedig ar ôl colli Angus O'Brien, a mae fe ma am amser hir iawn, mae hwnna wedi dod mas heddi bod wedi torri rhai. Roger Williams yn symud nôl y cefnwr ar achlysur ei ganfed gap dros y rhanbarth, a wedyn oedd e, oedd e'n mynd un ffordd trwy amser, gath Kelvin Nash gêm anhygoel i'r bois coch, a oedd, oedd, oedd na unrhyw positives i'r Dreigiau o'r gêm na, ond i fod yn onest? Falle Ryan Woodman sgori yn... Oedd e gêm gyntaf fe'n URC, neu falle dechrau... Fi'n credu taw e. So ie, oedd hwnna'n dda i weld, mo, rhywun o'r tîm dan ugain dros y haf yn, yn cael cyfle dy, dy ranbarth er fod y, y canlyniad ddim wedi fod yn, yn un, un dda i'r Dreigiau, ond mae, mae fe'n dda i gweld chwaraewyr ifanc dy'r, dy'r profiad yma o mynd i gemau yn Iwerddon. All right, mae, mae canlyniad ddim na, ond mae, mae fe'n fel profiad i nhw i, i ddatblygu a, a dod yn, yn chwaraewyr well. Ie, yeah, mae fe'n ma fe anodd iawn dy'r Dreigiau o, dy'r O'Brien y bant. Hyn dim ond un rhif deg sydd dyn nhw nawr am cwpl of, cwpl of wythnosau, dim ond just Will Reid. Fi'n credu mae Kai Evans dal dy'r ergyd i pen, neu, neu falle mae anaf arall i dod mewn, a nawr mae O'Brien wedi mynd bant, a ni'n meddwl, well, rhoi aros i na, a mae, mae fe dim, dim ond Will Reed yn anffodus, so mae fe'n i fod yn anodd nawr i dreigiau, herwydd mae'r gemau nesaf nhw yn, yn bach yn tricky, ond ie, yeah, mae, mae fe'n anodd i, i, i cymharu perfformiad y dreigiau, herwydd, smod, y gap na rhwng tîmoedd Cymru a tîmoedd Iwerddon, mae, mae Munster, er falle mae dim llawer o chwaraewyr Iwerddon dyn nhw, mae'r tîm na'n yn dda iawn nhw wedi ennill i URC tymor diwetha. A ie, yeah, mae, mae fe'n ma fe anodd i dreigiau, a falle gemau cwpl o wythnosau nesaf mynd i fod yn really, really tricky. Ie, yeah, mae'n ei bod dechreuad anodd iawn i nhw. O feddwl, oedd lawer o gob, obaith, obaith ar gyfer y dechrau'r flwyddyn, so colli Garedin, wedyn colli i Gaerdydd gytre. Nawr mae dyn nhw gemau rili really anodd cyn mynd i Dde Affrica, cyn Ewrop, a wedyn chi nôl. Mae fe'n mynd i bod yn adeg anodd iawn, mae fe'n bosib, wir bosib, allan nhw fynd heb fuddugoliaeth mewn saith. Fi'n gallu gweld hynny'n digwydd cyn Ewrop. Felly, anodd iawn i nhw. Um, fi'n falch nes i sôn am Ryan Woodburn. Mae fe, fi'n credu nath e dyfu mewn i'r gêm, ond nes i gweld ei, ei effaith ar y gêm yn y, yn y lein, lle nath y dreigiau y brifo um, Munster ar, ar y ddegau yn y, yn y lein a'r sgarm symudol. O'n i'n meddwl bod fe'n cael, nath e gael effaith enfawr ar y gêm. A mae hwn, mae fe'n chwaraewr fi'n siŵr bod Gatland yn hoff iawn ohono. Uh, uh, mae fe wedi gweud o'r blaen, mae fe'n licio physical six, so mae Ryan Woodman yn, to, mae, mae fe'n boi mowr, mae fe'n boi athletaidd fyd, a mae'n gallu wario yn yr ail reng, ond chwech yw safle priodol e, a mae fydd yn um, chwaraewr dda fi'n credu dros y dreigiau, a gobeithio yn y dyfodol i Gymru hefyd. Draw i'r Scarlets, Caerdydd. Um, rhwystredig i Gaerdydd, fi'n credu hanner gyntaf, o'n nhw, o'n nhw y tîm gorau, yn nhw? Oedd, a oedd, um, wel, oedd, wel, uchafbwynt o, o'r gêm na, gweld Toby Booth yn pundit, oedd hwnna'n uh, diddorol. O'n i ddim yn gallu gwylio'r pre-match coverage, fel nhw'n dweud, ond um, o'n i, o'n i, o'n i wedi ymuno mewn cyn y, gêm, y cic gynta, a wedyn hanner amser, mae, mae Toby Booth yna, ni'n meddwl, beth, beth, beth mae fe'n neud na? Ond, um, ond ie, yeah, mae ma, ma, ma fe'n ma fe rwystredig i Caerdydd. Felly nawr mae dwy gêm dylen nhw wedi ennill, a maen nhw ddim dros y tri gêm gynta. Um, o'n nhw yn, o'n nhw yn ar, ar y top yr hanner awr cynta, dy'r scrum, oedd dyfarnwr Adam Jones di, di roi Ceridin Felin i Clem, Clemsey Mathias. Um, a, a ie, yeah, Caerdydd yn edrych yn dda, a wedyn maen nhw'n ildio cais gan Johnny McNichol uh, cyn y hanner, a mae hynna'n wedyn newid y gêm yn llwyr, a wedyn falle rai deg ar ail hanner, falle mae Caerdydd yn falle wneud camgymeriad rili fach, falle cico rhy bell neu falle gor-chwarae mewn ardaloedd dylen nhw wedi cico. A wedyn mae Gareth Davies yn sgori, a wedyn mae Fafita yn fel, fach o steamroll ar uh, Tinus de Bia. Ond um, a, a wedyn mae Caerdydd yn ymateb nôl dy'r cais yna dy Theo Cabango, a mae wedyn mae'r rediad at Alex Mann, a ni'n meddwl, wel, mae, falle mae siawns dy Caerdydd fan hyn, ond yn anffodus, oedd yn bach yn rhy hwyr, herwydd nath, nath y Scarlets di, di wneud jobyn dda o'r, or trydydd chwarter yna gan, gan reoli'r gêm. Ie, yeah, o'n i'n meddwl bod ti wedi gweud eitha llawer fyna amdan gêm, bo y chwaraewyr ti wedi enwi, Gareth Davies a Fifita, o'n nhw'n haen uwchben pawb arall fi'n credu yn y gêm yna, nath nhw ddangos eu allu nhw. Be nes di o berfformiad Ioan Lloyd? Mae, wrth gwrs, Sam Costello, wnaethon ni ddim sôn, mae fe mas mewn amser mawr iawn. Uh, fi'n credu o le, maen nhw'n sôn Ionawr o leia ar ôl uh, anaf i'w AC a'i hamstring sydd yn ei gar. Be nes di o Ion Lloyd fel, wel, nid quite um, replacement, ond uh, rhif deg i Scarlets a yeah. rhif deg falle i Gymru yn y dyfodol hefyd. Wel, ni ddim yn siŵr dy'r anaf dy'r Costello, gobeithio i, i Warren Gatland, mae fe nôl cyn dechrau'r chwech gwlad, wel, gobeithio i Scarlets, mae fe'n nôl yn gynharach wrth gwrs, ond um, Ie, yeah, mae ma Iwan Lloyd, fi credu, oedd dechrau anodd dy fe mas yn De Africa, a, wel, mae fe'n. Ond, ie, um, yeah, fi credu ydy wneud pethau dda, um, wedi gyda'r gêm cico. Um, pryd, na, pryd nath y bêl mynd nôl i fe, nath e gallu gweld ble, ble mae'r gwagle, a cico pryd, pryd yw e moyn. A oedd, um, yn enwedig gyda Gareth Davies mewn, mewn inside dy fe. Mae, mae, fe, mae fe falle pairing really dda yna. Er fod Costello ddim na, dy'r anaf. Falle dy mwy o amser yn y crys rhif deg, mwy o cysondeb yn mynd i cael. Fi credu dyna beth yw'r problem dy fe yn Bryste. Falle fe'n chwarae mewn safleoedd gwahanol pob wythnos, ddim gysondeb dy fe i cario ymlaen mewn un safle, un gêm fe'n chwarae ar asgell, felly gêm arall rwy'r cefnwr, fe wedi chwarae, credu fe wedi chwarae deg, hyd yn oed fi credu wedi dod o'r fainc o chwarae naw, just, fi credu ond nawr mae wedi ymuno'r Scarlets, mae credu mae amser cyson dy fe yn y crys fi deg nawr, yn anffodus mae, mae Costello mas dy'r anaf, ond mae fe'n siawns i fe i, i datblygu fel deg, a wel, gobeithio, falle mae, mae siawns dy fe yn y, yn y chwe gwlad. Ie, yeah, mae y safle yna, mae fe'n safle diddorol iawn yn diwedd rhif deg. Mae pawb wedi dechrau sôn amdano fe, yn enwedig ar ôl Anna Costello. To, dim Dan Biggar, ni wedi sôn am hyn, ni wedi sôn am dim Gareth Anscombe. Pwy yw Pwy yw'r chwaraewyr arall? Os ti'n meddwl tair maswr sy'n sy siŵr o fod mynd i fod yn garfan Warren Gatland ar gyfer y chwe gwlad, neu falle dwy faswr a un mewnwr, os mae fe'n cymryd Tomos Williams fel maswr. Pwy yw dy ddewis di fel y maswyr eraill, yn ogystal â Costello os mae fe'n holliach? Wel, ni'n meddwl dy, dy roi bach mwy o brofiad mewn Owen Williams, ond ni ddim yn siŵr fe, fel mae yna fe ar y foment. Um, nath Toby Booth dweud, uh, mae fe, mae fe fel precaution, ond mae, mae fe ddim yn chwarae ar y penwythnos, ond um, fi credu mae, mae dal falle cyfle i fe am blwyddyn neu ddwy, ond mae'n ma chance really dda i rhywun fel Johan Lloyd neu rhywun fel Will Reid i really roi ymgais i dweud, o, oh, smo, fi ma, fi'n fi, fi barod i, i chwarae yn gyson am y rhanbarth. A pwy yw'r falle bydd, bydd Gatlin yn, yn dod a dweud, o, oh, ti'n moyn chwarae yn y Gwyl Glad neu, neu rhywbeth. Ond, ond ie, yeah, mae fe'n ma fe diddorol, er fod ni wedi colli llawer o brofiad yna. Um, mae dal opsiynau, i, er fod maen nhw'n ifanc, mae dal cwpl o opsiynau yna. A maen nhw'n opsiynau gyffroes hefyd. Ie, yeah, mae opsiynau uh, gyffroes. Um, fel sy'n sôn, uh, Owen Williams di cael anaf i'r llun yn y gar, hamstring fe fyd. Mae bydd e mas yn spel siŵr o fod gyda hwnna. Um, ond fi'n edrych arno fe, fi'n fi edrych pwy bydd yr opsiynau, T'mo, Iwan Lloyd, mae fe'n opsiwn wrth gwrs, ydy fe'n chwaraewr fel y Gatland fel arfer yn mynd amdano? Sa'n siŵr am hynny, wrth gwrs, mae wedi cael capiau i Gymru o'r blaen, oedd e, fi'n credu, 19, 19 mlynedd oed, fi'n credu yn ware yn y, yn y gemau yn dy, o dan Pivac, yn ei ddweud. Oedd e'n ifanc pryd 'ny, o'ch chi'n gweld oedd e'n ifanc pryd 'ny, um, yn ware fel cefnwr rhan fwyaf o'r amser. Nawr mae fe tyfu bach, gobeithio bod fe'n gallu dangos y doniau. Will Reid, mae fe dal yn ifanc i fi, mae fe dal yn ware bach yn ifanc, a mae fe, t'mo, mae fe'n anodd ware pob wythnos i, i ddyn sy'n colli. A gobeithio maen nhw'n gallu troi o gwmpas, cos oherwydd mae'r Rangers yn gallu rhoi llawer o ffydd yn Will Reid. Um, Ben Thomas yw enw arall sy'n cael ei enwi, ond mae fe ddim yn ware maswr ar y foment oherwydd bod Tynus de Beer yn chwarae i'r i Caerdydd. A wedyn, ni'n sôn am bechgyn sydd dros y rhewl neu dros y bont. Um, Callum Sheedy, mae fe wedi dechrau'r flwyddyn yn eitha dda, mae fe'n braf gweld e nôl i ryw fath o, wel, chwarae'n gyson i ddechrau gyda. Ie, yeah, fi di, ni wedi gweld clip o, wel, fi ddim, fi ddim yn dilyn y Uwch Gynghrair Premiership fel, fel i wasi, ond ni wedi gweld cwpl o clipiau dros penwythnos a mae'n edrych, edrych yn dda. Oce, okay, oedd clipiau yna, oedd wedi settle lan tri cais i'r cefnwr, gyd, gyd y ciciau. A oedd well, bach o variety gyda'r cics hefyd, so oedd hwnna'n dda i weld. Ond ie, um, yeah, mae fe'n ma fe dda i gweld e chwarae rygbi unwaith eto. Oedd amser pryd fe ddim yn y tîm Bristol na, gan fod AG McGinty yn chwaraewyr dda iawn. Um, a Tiff Eden, fyd. Ie, Tiff Eden fyna, ie. Wel, ydy e dal yn zebra? Fi, fi ddim yn siŵr nawr. Oedd e'n net tymor diwetha. Ie, yeah, sa'n siŵr, o'n i'n meddwl, o'n i'n just meddwl hwnna. Ie, yeah, nawr ti wedi dweud enw fe, o'n i'n cofio fe chwarae i zebra tymor diwetha, so... Do. Fi gobeithio mae, mae si wedi gallu cael mwy o amser na dy Bryste yn, yn mwy gyson. Ond uh, nawr, mae dim ond Tiff Eden yn ymenydd mi nawr, so fi ddim, fi, fi ddim yn siŵr. Gobeithio mae Google yn gweithio'n gyflym dy ti, Carwyn, herwydd... Uh... Wel, fi wedi edrych ar lan, mae fe dal dy zebra yn ôl sôn. O. Ma, ma, falle mae an, falle ma anaf dy fe. E, falle, herwydd mae fe ddim wedi chwarae dechrau tymor. Ond, uh... Ah, anyway. Chwaraewr dda, mae Tiff Eden, fi'n hoff iawn o'n fe, ond ie, yeah. ni wedi mynd, ni wedi sôn am Tiff Eden, lle drafod maswyr Cymru. Um, ie, yeah, si ti gobeithio mae fe'n cael nôl i, i, i tro fe'n ware cynt, oherwydd, mae fe wedi dechrau dangos eleni bod fe'n nôl rhyw ffordd, mae fe bach o gysondeb dy fe. Um, fi'n trio meddwl o'r opsiynau eraill, ti'n wrth gwrs, fod 'da ti'r Joe Hawkins a Jared Lerrin, y ddau ohonyn methu chwarae ar y foment oherwydd y rheolau, ddim dy 25 o gapiau. Dim llawer o opsiynau eraill o gwmpas, oes na? Na, wedyn chi'n edrych dy'r tîm dan ugen, dy rhywun fel Dan Edwards, a mae fe, mae fe ddim wedi cael unrhyw gêm, gêmau eto. Okay, no. Falle mae cyfle dy fe ar y penwythnos fel mae Owen Williams ddim yn chwarae, ond so, mae fe'n ma fe anodd i datblygu mor gyflym o dan ugen i'r gêm rhyngwladol mor gloi. Um, a mae fe'n mynd i bod yn anodd iddo fe i dechrau dros y gweilch yn enwedig o feddwl am sut mae Jack Walsh yn ware. Jack Walsh yn, yn chwarae rili really dda ar y foment, so mae fe'n er fod falle mae, mae dwy mas o, o, o flaen Dan Edwards, mae fe, mae, mae fe'n anodd i fe ceisio cael cyfle yn y 23, herwydd mae, mae dwy na, mae un mwy o brofiad y gemau rhyngwladol o dan i, dan i belt, a wedyn mae, mae Jack Walsh wedi fod yn chwarae rili really dda dros y dechrau'r tymor, so chi, chi'n edrych ar yr opsiynau, chi gael cwpl fel Lloyd a, a Will Reid a, a Sheedy, wedyn chi'n edrych lawr ac chi'n meddwl, wel, mae ddim llawer mwy na. Mae fi'n mynd i fod yn anodd iawn, ac wedyn chi'n deall pam mae Gatlin moyn gweld bach o Ben Thomas a bach o Thomas Williams fel maswyr. Um, Wnaethon ni ddim gweud llawer amdano Scarlets, ond nath nhw ware dda. Wel, clod iddyn nhw am ennill y fuddugoliaeth. O'n i'n edrych trwy'r rhestr, fi'n credu nath URC roi e mas o beth i bod y 15 top, um, top try scorers, pobl sydd wedi sgori ceis, fwy o geisiau yn URC, a oedd tair o'r Scarlets na, a un gyn o, wel, un gynt o Scarlets a Chaerdydd. Ti'n gallu enwi nhw? McNichol na. Um, yeah. Ni'n gweld o'n, wyt ti? Garth Davies na. Um, yeah. uh, Steph Evans na hefyd. Oedd Tommy Bone na, ni wedi gweld na, ond fi ffili cofio'r un cynt o'r Scarlets, o'n i ddim wedi edrych yn fanol. O'n i jyst wedi gweld y, y llun, a wedyn just y, y strippings coch na, yn wedi ddangos. A wedyn... Ie, yeah, Scarlets. O'n i wedi gweld Tommy Bowe, o'n i'n dda, oh, right, na, na, na. Wel, chwaraewr arall oedd uh, Tom James. Nath chwarae oh, yeah. un neu ddwy gêm dros Scarlets. Un yn nhw di, um, well, mynd yn blaenau nawr, fi'n credu. Fi wedi cofio pa un. Falle... Ie. Yeah. A Steph, mae'r ddoi nhw o'r flaen e, so mae Mae'n credu mae'n gydradd a Gareth Davies ar y foment, so ie. Yeah. Um, yeah, na i wneud pawb fwy anodd i ti wrth nesaf, lle Iestyn, fi'n hoff o roi brofion i ti. Oh, um, quiz, oh, hoff iawn o quiz. um, WXV, Iestyn, nes ti wylio wythnos yma, oedd e bach, ddim mor gynnar. Wel, o'n i'n mynd, wel, yn anffodus, ni'n ngofio fe o'r bore Gwener, o'n i'n meddwl, right, beth, beth sy'n digwydd i fi? Wedyn, o'n i edrych ar BBC Sport, o'n i wedi gweld fod o'r gweilch chwarae heno, wedyn o'n i wedi gweld, o'n i'n meddwl, o, oh, ni dal lan dy'r gêm Cymru, wedyn o'n i wedi gweld y canlyniad, o'n i'n meddwl, o, oh, disaster. Ond, ie, yeah, mae ma fe'n ma fe anffodus. golli dy'r fantes na. Ond, ie, yeah, mae ma, ma credu fel yn wedi ymateb yn y funud ola i cael y cais a wedyn ceisio ymateb nôl, mae hwnna'n fach o bositif, er fod nhw ddim wedi cael y canlyniad, y sgôr ar y ddiwedd. Yeah, falle, dy'r canlyniad, canlyniadau, falle mae fe ddim yn tournament dda, ond y profiad maen nhw wedi cael allan o fe, ti'n fel carfan teithio lawr i Zeland Newydd, a gwario llawer amser dyn gilydd, a a yeah, gael chwarae tîm oedd really dda. Mae ma fe'n i gobeithio, mae fe fel platfform i, fel, fel trampoline o ryw ffordd, i wneud bounce lan a cystadlu mwy. Fi'n licio hwnna. Yeah, o, i fi siomedig dros gyfan y WXV, oedd y perfformiad yn erbyn Canada hanner gyntaf yn weddol dda. O'n i'n meddwl bod agweddau Cymru sydd wedi bod yn gryf yn y gorffennol yn bach yn wan. Amddiffyn mas i fas, oedd hwnna bach yn wan yn enwedig yn erbyn Zeland Newydd. Y sgrym ddim mor gry a oedd e yn ystod y chwe gwlad. Gath ei ddangos lan yn gêm Australia a gêm Canada. Yn erbyn Australia, ie, yeah, ti'n chwarae yn erbyn 14, felly 13 hyd yn oed am 10 munud. Mae rhaid cymryd fwy o fantais o hynny. A o'n i'n meddwl, heb law am y sgarmes symudol a ciciau Lleucu George, y wipers kick neu be bynnag maen nhw'n galw fe, gletraws, o'n nhw ddim, oedd dim llawer dyn nhw i ddangos, oedd dim digon dyn nhw o ran cario'r bêl a creu broblemau i Australia yn amddiffynnol, a yn y gwrthwyneb i hynny, pryd oedd Australia yn ymosod, o'n nhw'n taflu'r bêl o gwmpas, o'n nhw'n cael y bêl mas o'r dacl, o'n nhw'n llwyddo i dorri Cymru yn racs o'r weithiau. A ie, yeah, fi wedi siomi yn llwyr, i fod yn onest, ar perfformiadau. Fi'n credu bydde nhw wedi fyd, ond fel ti'n sôn, gobeithio mae hwn yn gallu bod yn springboard neu trampoline, fel ti wedi gweud, am y dyfodol, oherwydd o llawer o chwaraewyr yn profi y lefel yma, felly am y tro cyntaf, neu yr ail dro ar ôl blwyddyn diwetha yng Nghwpan y Byd, a mae dal gap na, shwt ni'n mynd i gael y gap, oherwydd blwyddyn diwetha, oedd Glenn Snowsill yn gweud dyle Cymru wedi curo Australia, wel eleni, siŵr o fod dylen nhw wedi curo Australia, a nawr mae angen cau'r gap na fwy oherwydd mae tîmoedd eraill fel Iwerddon, Alban, yr Eidal, maen nhw wedi mynd yn broffesiynol hefyd a byd nhw'n cau lan at Gymru, felly mae angen Cymru ffrind y ffordd i ddim mond cau'r gap at y pedwar neu bump ucha, ond hefyd cadw i ffwrdd o'r rhai sy'n dilyn nhw. Ie, yeah, mae fe fel trap chi ddim moyn disgyn lawr i. Mae fe fel y tîmoedd na fel Alban a'r Iwerddon, felly maen nhw'n datblygu mwy o mwy dy'r contrast proffesiynol, a ni gweld na dros y gêm i gyd dy'r fenywod, ond gobeithio nath y Cymru datblygu o hyn, a falle gwthio mwy o agos i tîmoedd na. Wel, falle dy Australia fel y gêm o'r penwythnos. Maen nhw dim mwy o brofiad o chwarae tîmoedd na. Maen nhw'n chwarae Zeland Newydd cwpl o weithiau cyn Cwpan y Byd. A so, maen nhw maen bach mwy o profiad o chwarae gemau yn erbyn tîmoedd really dda. A falle dyna beth nath Cymru ddim cael yn y WXV. Ie, yeah, to, mae'r tîm na Australia yn dda, maen nhw wedi curo Zeland Newydd, maen nhw guro Ffrainc, felly maen nhw'n tîm dda. Ond, ie, yeah, oedd y cyfle na i Gymru ar y penwythnos. Penwythnos ma, well i ni sôn am hynny, oherwydd ni bron yna, ni yn recordo hwn dydd Iau, a mae'r gêm gyntaf nos fory ym Mharc yr Arfer, mae Caerdydd gytre. Ydyn nhw'n gallu cael buddugoliaeth nawr, to? Oh, fi ddim yn siŵr, mae'n mynd i fod yn anodd, herwydd mae'r mae Bulls yn tîm diddorol, herwydd nhw wedi bydd i Scarlets, nhw wedi sgori 9 geisiau. Wedyn nhw wedi mynd i Ulster, colli, a wedyn nhw wedi mynd mas i'r Eidal, chwarae Zebre, a ennill beth e, 54-29. So, falle mae bach o angysondeb na. A gobeithio nath Caerdydd falle cael nhw ar fel starting point a falle maen nhw bach, bach yn oer. Ond ie, yeah, fel y gêm nhw wedi bydd i'r Stormers tymor diwetha, falle nhw gallu dod mas o'r blocs yn gyflym iawn a mo, falle wneud bach o sioc. Ie, yeah, cwbl o pethau i sôn amdano gyda Caerdydd. 100fed gap Willis Halaholo dros Gaerdydd. O'n i, mae fe wedi bod yn absennol am bythefnos, mae fe'n nôl i ware hefyd. Mae pedwar canolwr dyn nhw yn y olwyr. Da Mason Grady ar un asgell, Harry Millard ar yr asgell arall, gyda Ray Lilo a Willis yn y canolwyr. Mae fe'n mynd i fod yn anodd, yn enwedig oherwydd yr anafiadau, mae gymaint yn nhw. Owen Lane, Aled Summerhill, Josh Adams, fi'n siŵr, mae gymaint fwy fyd i sôn am both them. Pardon? Bango hefyd. Ie, yeah, Cabango yn sgori cais. Both them, Turnbull, dych chi mas. Er hynny, rheng ôl gryf iawn, Ellis Jenkins yn gapten, Alex Mann a Tamani eto yn chwarae yn 6 ac 8. Teddy Williams, mae fe wedi chwarae dda am belled, o'n i'n meddwl, ac yn ogystal Rhys Litterick, gath e berfformiad dda iawn yn ei, wel, dechreuad cyntaf o'r rhanbarth. So, mae yna gobaith dyn nhw, ond ie, yeah, mae fe'n mynd i bod yn brawf anodd iawn. Evan Daniel yw chwaraewr arall fi'n awyddus i weld yn chwarae yn dechrau dros Gaerdydd, mae'n dechrau penwythnos yma. Ti wedi gweld eitha lot o fe yn dros y blynyddoedd? Falle wedi gweld yn yr uwch gynghrair Premiership, ond fi ddim yn siŵr i fod yn onest. Fi credu wedi, wedi chwarae dan 20, oedd e. Dros gwlad, ie. Mae fe'n chance dda i fe falle. Ni'n gofio pwy yw'r bach, o, oh, Liam Belcher. Ma fe, falle, ma Liam Belcher wedi chwarae dda dros y gemau cyntaf, ond ma fe'n cyfle arall, falle bach o rotation na, i roi rhywun fel Evan Daniel chance i gweld beth mae fe gallu gwneud ar y gêm ranbarth. Ie, yeah, mae fe'n chwaraewr dda iawn, mae fe'n boi mowr, debyg yn ei osgo, yn ei, yn, siŵr mae wedi tyfu ar rhywun fel Dewi Lake, a mae fe'n dda dros y bêl, yn dwyn y bêl fel bod Dewi Lake hefyd. Ond ie, yeah, prawf anodd iawn yn erbyn dyn Bulls, sydd dal heb llawer, so, edrych ar yr enwau yna, ddim enwau mawr dyn nhw, Nizam Carr fel gapten, cyn o Wasps wrth gwrs, ond sy'n llawer o chwaraewyr na byddwn ni'n enwi a gweud, o, maen nhw'n chwaraewr anhygoel, Wilco Low falle yn un. Lle maen nhw'n sefyll, ti'n meddwl, y Bulls eleni? Ydyn nhw yr ail rhanbarth gorau o De Affrica? Ar y foment, ie. Yeah. Mae Sharks yn mynd i... Oh, well, o'n i'n mynd i dweud, mae Sharks yn mynd i cael cwpl o chwaraewyr De Affrica nawr. Ni jyst i gweld fod y Klisi di mynd o'r ras. Ni cofio gweld ar trydan gynharach fod y lluniau a'r fideos na. Ond, ie, yeah, so, na, mae Sharks ddim yn mynd i cael llawer yna. Ond, fi credu, pryd mae'r Bulls yn ymuno nôl, dy, fel, so mae Kurt-Lee Arendse dyn nhw, mae Canan Moodie dyn nhw, ddwy chwaraewyr wych, fi'n hoff iawn o Canan Moodie. A so, i roi nhw nôl mewn, a mae tîm dda dyn nhw. Mae David Kriel wedi chwarae'n dda dechrau'r tymor. Mae Ruan Nortje, mae fe'n wych fel ail reng. Mae fe fel cross o ail reng a ganolwr. Fi ddim yn siŵr fel mae fe'n neud e, ond mae fe yn. A ie, yeah, mae chwaraewyr diddorol ar y fainc, dy Cameron, fi'n ngofio i ail enw nawr. Hanekom, yeah. Cameron Hanekom. Mae fe'n, fi'n credu, ma rhywun o'r trydan di wneud falle bach o rhywun, mae fi ddim yn siŵr os mae fe hyn yn wir. Ond mae fe, falle mae fe gallu chwarae i Gymru. Fi ddim yn siŵr, fi ddim yn dweud mae fe yn, ond that's the word on the street, fel maen nhw'n dweud. Ie, yeah, neu'r word ar drydar, a sa'n siŵr pa mor bell fi moyn cymryd y rhywun yna, ond fi wedi gweld hwnna fyd. Os mae unrhyw un yn gwybod o wir, please gweud. Byddai'n falch i wybod. os mae hynny'n wir. Um, Tîm oedd eraill, Gweilch, penwythnos, cyfle dyn nhw to i gario ymlaen y, y, y ddwy fuddugoliaeth a dair fuddugoliaeth? Ie, yeah, mae ma fe'n cyfle arall i, i nhw gweld ble maen nhw yn, dy'r tîmau eraill yn y gynghrair. Um, o'n i'n meddwl wythnos diwetha, dyn nhw ddim di ennill yn erbyn y Sharks, wel, bydden nhw ddim yn ennill yn erbyn y Sharks, ond o'n i'n anghywir. Mae Super Bowl predictions fi di cael massive effect. Nhw La Rochelle, oh dear. Ond, um, yeah, fel, o'n i'n meddwl tymor diwetha, nath Glasgow falle dechrau tymor dda, a wedyn o'n nhw wedi dod i Abertawe, a nhw ddim wedi chwarae dda o, o gwbl. A oedd y Gweilch wedi chwarae dda dydd na. A nhw, o'n nhw, er fod y Glasgow wedi sgori dwy cais really hwyr, oedd y Gweilch yn ennill 32-3. So, o safbwynt y Gweilch, gobeithio mae'r cefnogwyr gallu gweld perfformiad rhywbeth fel yna eto. Um, os maen nhw'n gallu gwneud rhywun peth yn y blwyddyn diwetha, wel, bydd, um, falle fydd, bydd, bydd Toby Booth falle yn rhoi lan parti neu rhywbeth yn, yn y pres ar, ar ôl ni, ond um, ond, ond ie, yeah, mae fe'n ma fe, ma fe anodd herwydd mae, mae Glasgow dechreuwyr da, er o'n i wedi dweud ar pod y Gweilch neithiwr fod Ali Price yn chwarae dyn nhw, a nawr mae fe wedi ymuno Caeredin ar um, season long loan, so fi'n edrych bach yn dwp, ond um, mae, mae, mae dal chwaraewyr yna fel Tuipulotu, Huw Jones, mae Rory Darge still yna, um, a maen nhw chwaraewyr dda, er, er felly mae'r ma Alban wedi gwneud yn dda yn y Cwpan y Byd, ond, ond yn y URC maen nhw yn chwaraewyr dda. Mae'n edrych ymlaen gobeithio, falle mae fe'n rhywbeth rhwng Rory Darge neu a, a Justin Tipuric ar y penwythnos. Um, nath Toby Booth dweud fod y, y chwaraewyr rhyngwladol fel um, maen nhw, falle maen nhw wedi dod nôl, ond fel it's like a one-to-one -one basis. Maen ma nhw ddim moyn taflu nhw, nhw, nhw gyd nôl mewn. Um, ond ie, yeah, os, os mae'r open side battle yna rhwng Darge a Tipuric, mae'n mynd i fod yn gyffrous iawn. Ie, yeah. hyd yn oed, os mae Dyd yn ware, mae'n oh, yeah. gyffrous, ie, yeah, doi, yeah, saith. Doi sêr, sêr y dyfodol, neu un arall, mae Mr Jack Morgan fyd. Um, gewn ni weld, fi'n fi awyddus i'r gêm na, fi'n credu all hwnna fod gêm y penwythnos o ran y rhanbarthau Cymreig. Um, gêm arall sy'n digwydd ar yr un amser, Scarlets gytre yn erbyn, well, The Lions, neu Llewod o Dde Affrica. Siŵr o fod hyn, hwn yw'r gêm lle mae'r cyfle gorau da un o'r rhanbarthau Cymru i ennill penwythnos yma? Ie, uh, yeah, i fod yn onest, dwi ddim yn siŵr os mae mae'r Lions yn, yn tîm gryf fel ni wedi gweld y Stormers a'r, a'r Bulls, ond mae'n hambyd yn nhw fel mewnwr. Mae fe, mae fe gallu, um, Mae fe gallu fod yn bach yn chopsy, just, just to dweud, a, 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 a gobeithio mae fe chwarae herwydd just, just y safbwynt o adloniant o just gweld e rhedeg, rhedeg rownd gwmpas a, a, a sgrechen at pobl, ond um, ie, yeah, mae fe'n ma fe chance dda i Scarlets, mae fe'n chance dda i adeiladu bach mwy o momentum ar ôl ennill y penwythnos diwetha, a well, gobeithio nhw gallu, nhw gallu ennill yn, yn dda. Ie, yeah, cyfeiriau iddyn nhw, so, y, y, y Llewod heb fuddugoliaeth mor belled, dyn ni URC, mae dyn nhw 4 pwynt, 1 pwynt tu ôl Scarlets yn y tabl, ond i fi Scarlets, dyn nhw ennill hwn, fi'n credu. Mae ma nhw ddim, Llewod ddim wedi edrych yn dda iawn mor belled, nath golli Martin Benetton, um, wrth gwrs, a to, er bod Benetton tîm cryf nawr, wrth gwrs, a, a sa'n sa trio gweud unrhyw beth o, o, um, yn erbyn nhw, ond hwn yw'r gemau mae rhaid ennill, fi'n credu, os mae Scarlett mynd i cael flwyddyn gweddol neu flwyddyn dda, gemau fel y Llewod gytre, a to, bydd y Gweilch, os maen nhw moyn tymor dda, maen nhw angen curo'r Glasgow gartre hefyd, so dyna shwt, shwt mae'r gynghrair, mae, mae angen ennill eich gemau cartre chi. Tîm sy'n mynd i ffindo hwnna'n eitha anodd yw'r Dreigiau wythnos yma, oherwydd maen nhw gytre yn erbyn Leinster. Nid tîm gorau Leinster yw e, mor belled, mae dal ambell i chwaraewr heb ddod nôl, ond maen nhw dal yn gryf yn dod nôl. Ie, yeah, maen nhw fel, ie, yeah, mae fe'n mynd i fod yn anodd i Dreigiau. Um, Well, ond y tro diwetha nhw wedi chwarae yn Faes Rodney Parade, oedd dim ond pwynt rhwng y dwy dîm fi credu, neu falle 2 bwynt. Really isel iawn, oedd Leinster yn rattled, o'n nhw ddim yn gwybod beth oedd wedi digwydd. O'n nhw, Oedd Leinster yn wael, dyn nhw. O'n nhw wedi sgori cais, wedyn nhw'n meddwl, "O, rhaid i mi ennill nawr," a wedyn oedd just camgymeriadau dros llawer o'n nhw, a ie, yeah, Dreigiau bron di ennill hwnna, ond ie, yeah, mae fynd i fod yn anodd, t'mo, fel ni wedi sôn amdano yn gynharach, mae Leinster dal yn tîm dda, er fod falle mae cwpl o chwaraewyr ddim na, ond mae fel, t'mo, mae pawb yn falle wneud bach o joke de, fel Leinster thirds yn troi lan, ond maen nhw dal yn tîm dda. Ie, yeah, oedd yn, a fi'n siŵr bydd yn brofi pwynt ar ôl perfformiad gwael gyda nhw blwyddyn diwetha. T'mo, oedd ambell i chwaraewr ydyn nhw wedi cael gêm rili uffernol o wael. Gofio, Ryan Baird sy'n chwaraewr anhygoel iawn, ond gath e ddim ei gêm orau yn erbyn Dreigiau blwyddyn yn ôl. Cwestiwn ti, pwy yw'r unig dîm sydd heb golli mor belled yn y URC? Tri tîm, ydy e'n tri o dîmau? No. Wel, ie, yeah, ond yr unig un. Go on, gweud os ti'n gallu gweud pob un. Mae Munster un yn nhw. Fi'n gofyn ail un nawr. Connacht un arall. Maen nhw'n rhy gytabl. A mae Benetton, falle maen nhw'n wythfed neu nawfed, maen nhw'n tua ble mae Gweilch yn y tabl. Maen nhw wedi ennill dwy a cael gêm gyfartal yn erbyn Munster. Ie, yeah, ti'n gwir. Ie, yeah, profi ti, wrth gwrs. Yeah, Connacht di ennill pob gêm a gêm gyfartal rhwng Munster a Benetton, ond ie, yeah, mae fe'n od yn dweud edrych ar hynny, o feddwl bod nhw yw'r tair tîm sydd heb golli. All Connacht parhau ar y safon yma o ware, ti'n credu, neu yw e oherwydd bod gymaint o chwaraewyr bant, chwaraewyr rhyngwladol heb ddod nôl i glybiau eraill? Wel, o'n i wedi gweld cwpl o pobl yn dweud mae fe falle yr un sefydla fel nhw wedi ennill y cynghrair nôl yn 2015-16, so well, ni ddim yn siŵr, mae fe'n diwrnodau really cynnar ar y foment, mae dal 15 o gemau ar ôl yn y tymor, heblaw gemau Ewropeaidd hefyd, ond ie, yeah, mae fe'n dechrau dda i nhw, mae fe'n dechrau dda i Munster hefyd. Falle expectations nhw ar ôl ennill tymor diwetha, falle mae bach o blip, ond maen nhw wedi bydd i Sharks, maen nhw wedi dod nôl o dim byd a cael cwpl o bwyntiau allan yn Benetton, a wedyn nhw wedi sgori 5 pwynt yn erbyn y Dreigiau yn y pythefnos, so maen nhw'n edrych yn dda. Mae'n siŵr mae Leinster yn mynd i dod nôl rhyw ffordd, er fod nhw wedi colli gêm cynta, maen nhw just mynd i fod lan yna. A wedyn, falle mae cwpl o tîm o Africa yn mynd i fod rhywle hefyd. Ie, yeah. Gewn ni weld shwt mae'r tymor yn parhau. Unrhyw beth arall byddwn ni sôn am, Iestyn, o gwbl? Yw'r gynghrair yr Indigo Prem? Ie, yeah, o'n i'n mynd i gofyn lle wyt ti wythnos yma? Nôl yn Sardis Road, o'n i ddim gallu mynd i Casnewydd wythnos diwetha, a oedd colled fawr dy Pontypridd yn anffodus, ond ie, yeah, ma, nôl yn Heol Sardis a maen nhw'n chwarae Abertawe. So gobeithio, wel, o'n i'n mynd i dweud gobeithio felly mae chwaraewyr dy'r Academy Gweilch falle yn llifo mewn, ond wrth gwrs mae Dan Edwards oedd yn chwarae yna dros y 2 wythnos diwetha, a mae fe mynd i fod yn y carfan dy'r Gweilch. So mae'n mynd i fod yn diddorol, mae, oedd dy gêm na, dwy ddîm falle sydd ddim wedi dechrau really dda yn y tymor, ond ie, yeah, mynd i fod yn diddorol dros ben. Ie, yeah, mae wedi bod yn dechreuad diddorol, ond dyw e, oherwydd ydych chi Pontypridd, maen nhw ddim wedi cael dechreuad dda o gwbl. Maen nhw 10fed yn y tabl o 3 ar 10. Castell-nedd, maen nhw wedi ffindo fe'n anodd mor belled, ond tîm arall nath ddod lan, Pontypool, nes i wylio nhw wythnos diwetha, yn ware gytre yn erbyn Ebbw Vale, a nath nhw'n cael profiad anhygoel. O'n nhw, nath nhw ennill 25 i 20, fe credu yn gêm, wel, gêm ddarbi go iawn oedd e, yn dod. Eitha Eitha, um, well, lot o gwrthdaro rhwng y ddoi dîm. Ie, yeah, oedd, um, oedd, o'n i yn Pontypool, Parc Pontypool um, pryd nhw wedi chwarae Pontypridd yr wythnos cyn. A oedd hwnna'n gêm rili dda. O'n i'n meddwl oedd Torrent di, di troi lan o'r, or ddwy dîm, a wedyn gweld y lluniau a'r gêm yn erbyn Glynebw, wff, fel different contrast, herwydd oedd llawer o bobl yna. Yeah. Oedd yn gêm dda hefyd i, i wylio. A gêm cyffroes hefyd, y, y, y pŵl ennill tu'r diwedd. A oedd um, y ddwy brodyr, um, Morgan Lloyd a Evan Lloyd, yn wedi cael cyfweliad y Phil Steele a Scrum 5. Oedd yna'n bach yn diddorol, sibling rivalry. Ond ie, uh, yeah, mae ma, ma Uwch Gynghrair y Prem yn, yn diddorol dros ben, herwydd mae rhywbeth gallu newid pob wythnos. A, mod, falle un, un wythnos sy'n gweld y tabl, mae fel, mae ma, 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 ma fe na. A wedyn dwy wythnos wedyn, mae wedi newid yn llwyr. So, ie, yeah, mae ma fe'n diddorol a gobeithio nath uh, Pontypridd a Abertawe cynnal uh, gêm dda, herwydd uh, edrych, edrych ymlaen i mynd nôl, herwydd fi wedi cael y dwy penwythnos diwetha bant, so, um, yeah. Yeah. Pe, uh, penwth, uh, heno, mae gêm ar S4C, um, gêm rhwng Gastell Nedd a Pen y Bont, fi'n gweithio ar hwnna, edrych ymlaen. Um, doi dîm sydd ddim wedi cael y dechreuad gorau, ond Jyst cyfle falle i ddoi dîm cael, wel, cyfle i Gastell Nedd cael eu buddugoliaeth cyntaf gytre, ond hefyd i Ben-y-bont, os maen nhw'n cael buddugoliaeth, allan nhw symud mor, mor bell a bumed. Ti'n dyna pa mor agos mae fe yn, yn, yn ewedig yn y canol na o'r tabl. Um, Mae'r pedwar uchaf wedi symud mlaen bach, mae gap fach na rhwng beth yw 12 pwynt rhwng Caerdydd a Gwrfael, uh, Glynebwy, fel ti'n gweud gyna. Pwy yw dy dîm di i ennill mor belled sy'n edrych ar y tabl? Wel, mae ma bias mynd i dweud Pontypridd nawr, dyn nhw, ond uh, a fi, fi, mae ma wedi bod yn tymor anodd dechrau nhw, mae ma gemau fawr dyn nhw, so gobeithio mae mwy momentum dros y wythnosau nesaf, ond mae Llandyfri'n edrych yn rili dda, um, er fod nhw wedi colli yn erbyn Glynebw. Mae Glynebw wastad lan yna hefyd. Um, mae'n mynd i fod diddorol os mae Pontypool gallu cadw lan y momentum na. Mae, mae tîm dda dyn nhw, ond mo, tymor cynta nôl yn y, yn yr uwch gynghrair. So, um, ar y foment, fi'n meddwl Llandyfri, ond... Um, o, Llan, uh, Llanymddyfri, sori. Ond, um, ond ie, yeah, mae, mae fynd i fod yn agos, fi'n meddwl. Ie, yeah, mae deimlad o fi all Glynebwy wneud rhywbeth eleni, ond ffordd mae Pontypool yn ware hefyd, bydd cyfle iddyn nhw a bydd yna'n eitha newydd o feddwl bod nhw'n cael dyrchafiad blwyddyn diwetha. Um, cwbl o bethau, uh, pob lwc i Lee Halfpenny mas yn uh, Crusaders nawr, mae fe'n mynd, mynd lawr na. Uh, mae fe'n ymuno â Rhys Patchell lawr yn Zeland Newydd. Mae cwbl, cwbl o chwaraewyr lawr yna, yn dos? Ie, yeah, bydd uh, Super Rugby One to Watch blwyddyn nesaf nawr. Dy'r uh, dy ddwy nhw lawr yna. Ond, uh, a Stephen Jones, da Moana Pacifica, wrth gwrs. Ie, yeah, y tri. So, uh, yes, uh, unrhyw, unrhyw un arall yn uh, ymuno lawr yna. Falle bydd uh, Super Rugby Fan Club yn digwydd rhywle, ond... Um... Cofio'r dyddiau pryd oedd uh, Gareth Delve lawr yn Australia yn dod, no? A mae fe fel, uh, fel mynd nôl at hynny, ond falle cwpl o fwy chwaraewyr. Um, Wel, mae'r ma, ma clo clociau alarm yn mynd i newid blwyddyn nesaf. Dyr, uh, os, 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 mae, os mae siawns i fi gweld Lee Halfpenny eto y chwarae um, ar, ar, ar y teledu, fydde, fydde gwylio. Ie. Yeah. Um, diolch yn fawr iawn i ti, Iestyn, achos yma. Um, gobeithio am fuddugoliaethau i'r rhanbarthau Cymreig. Edrych mlaen at yr Indigo Prem hefyd. Um, Bydd ni'n nôl wythnos nesaf, falle yn gynharach am yr wythnos, sydd ni ar siwteiff pwynt pwer Iestyn, falle. Ond uh, diolch yn fawr iawn am rando. Uh, Gallwch ddilyn ni ar gymdeithasau, cyfryngau gymdeithasol, um, fel Twitter ac yn y blaen, Instagram, os Instagram dyn ni'n mor belled, fi'n trio cofio, Facebook yn sicr. Mae dy fi Instagram personol, but uh, yeah. Dros mi pod eto. Uh, ond ie, yeah, dilyn ni ar YouTube fyd, Spotify, be bynnag, trwy bynnag sy'n chi'n gwrando ar eich podlediadau. Ond diolch yn fawr am rando a pan wythnos nesaf, hwyl fawr.